rata dong, rata. Rata. Ratain kakinya, diratain. Nah, ini ada gangguan leher nih, miring. Lehernya miring nih, hati-hati stuk potong otak, hati-hati ya. Lehernya miring dikit. Kalau main HP ya, HP maksudnya gimana? nggak miring main HP begitu. Nggak boleh miring. Iyalah. Kurang panjang ya, bukan nih. Tunggu bentar ya. Tuh ya, yang itu dah panjang. Yang hijau. Iya. Nah, hijau bener ini. Lehernya miring. Sering pusing nggak? Sering enak? Sering. Iya, langsung sembuh nih. Maksudnya selendang, nggak ada selendang pakai Jangan handuk. lupa, terkadang nggak bisa. Nah, oke, relax. Aduh, Nah, gitu doang. Jangan zaman itu dipijat dulu. Oh, langsung jalan tuh darahnya. rotok aja. Iya, tulangnya langsung lurus. Ya, tulang langsung lurus. Gimana tuh? Udah bangun. Rotok aja kepalanya Enak? langsung. Enak gak? Ya, Hah? ini pala itu biasa di sini ada jedolan saya di sini. Langsung hilang kan? Iya. Tuh kan, dahsyat gak? Biasanya kalau saya pegang